uz ponovno čitanje Roze Luksemburg iz Crajlić. Mada se u polju među bumbarima osjećala koji put mnogo više kod kuće nego na kakvom partijskom kongresu, Roza Luksemburg, istaknuti borac međunarodnog radničkog pokreta, autor pisama iz zatvora objavljenih godinu dana nakon što je zvjerski ubijena od strane neprijatelja radničke klase, predosjećala je da će umrijeti na borbenom položaju, u kakvoj uličnoj borbi ili u tamnici. Radnička klasa u mnogim zemljama odavno više nije klasa potlačenih, pa ipak u tramvajima, u metrojima, u vozovima vidio sam mnogo radnika kako se naslađuju romanima Agate Christie. I nijednog, ponavljam, nijednog koji bi u ruci držao i njenu Roze Luksemburg knjigu.